Buma bufa kahamni bagui kotokmani final paithago amsuk kirima singcha wngui painai bwsarokni bagui obo kahairok kebo phano kunudi no uansukgui manya. Tabuk generation ni Gen Z Alpha Beta generation ni cherai rok buma bufa nijini bwsa cherai rok bai deal khlainani belai kheno koktugui phaio tei koktugo. Borok no hinthani o bo kok no twiwi borokni bwkhao nangui thangno eba kheba tamno twiwi borok bising bising addict wngui tongno o borok no twiwi saimanani bo onek no koktugo. O video rok sudo ang o khobor news rok no phunukna bagui simi tuia obo wngkha kaisa awareness video se o borok je borokni nogo cherai rok tongo eba kheba cherai rok achainani thangui tongo. O borok bo moi video especially babe nainani bagui belai kheno dorkar abogui first class o video no skip khlaiyaui naidi norokni bagui especially swnamjak o video. O khobor wngkha Delhi ni Uttar Pradesh Ghaziabad ni simi nukjagui phaikha. R jagani kaisa society o 3 jona yakheba khoroktham bibi bahanok ok rok emonsi jagao yapri seui sika a yapri semani yakolo r jagani hoite kifil phainani kunudi no phano possible eba kheba sombab liya hinkhe tamo khlaika o khoroktam bibi bahanok jwksong o borok no twi no tinini video o first class nai saiman lainai hinkhe especially jara jara borokni bwsa tongo eba kheba bwsa achainani thangui tongo borok bo o video no choyasak nai tongdi tei norok bo je borokni bwsa rok kwrwi cherai khu ani sak chalai rok khu o borok bo naidi tei o video no share ro khlaidi norokni relatives rok no bo. O khoroktam bibi bahanok nok kaisa ni cherai rok borok sak saichukni ekbarai no langma sachui paikha gangkhe o langma sachukmani ukulokni kok rok tamo o kok rok no norok khnamani yagulo hijak kok rok ukulokni norok bo belai kheno uanajaknai tei sago kwchangma botrai thaijaknai o kok rok khnamani yagulo belai kheno kirima singcha koktwma social media o awai wngui tongkha abo baksa baksa kheba o khobor rok no twiwi nugui mankhana tei baksa baksa kheba nukya phano wngui mankhana hinkhe je nukya rokni bagui sanani muchungo o khoroktam cherai rok tamni bagui thwikha oboni ukulokni hijak kok rok tinini video o kaham khlaiui saiman laiano. Amsuksa cherai jora eijo bahai khe borokni langma no sachukha tei borokni langma o tamo kosto jwngjal tongnani nangkhana tamni bagui sachukha. Oboni ukulokni hijak kok rok no khwnawi norok bo belai kheno mwlang chanai. Society ni building tola o o khoroktam bibi bahanokni mangkwtwi klaijak khlaiui mankha. O gotna gotimani yagulo tei society ni borok omo kahai khe khoroktam bibi bahanok no obo kahai khe mangkwthwi klaijak nongmani yagulo r jagao o nanglai thanglaikha jotono birbar wnglaiui. Police rok logi logi no o cherai rok no Luni ni Sayed hospital o ganani no kaisa hospital o logi logi no ambulance bai rwui rohorkha tei r jagao twlangmani yagulo doctors rok bo checkup khlaiui naimani yagulo saimankha tei declare khlaikha borok khoroktam no kwthwi eba kheba bongni langma chawui paikha hinui. Aboni yagulo kheno police rok o cherai khoroktam ni mangkwthwi no autopsy o rwui rohorkha postmortem khlainani bagui tei borok judge pardal o case rok no twi investigation khlainani bo ongkhorui paikha. Tabuk sukjora koktwmani bisingtwi saimankha borok khoroktam bibi bahanok thwimani ukulokni kok rok game thungwi addict wngui se omo kahai khe thwio hinui.
Game thungmang thungmang tongo hopong sapong te o kok rong tui bumang bupha kotokan ke o cherai rok joli jago te kok rok phirogo. Amsake game o edik wngui thangka o khorok tam bibi bahanog rok. Borok game thungya ke tongui manliya game mang edik wngui thangka game no karui bui bumang bupha jekono hongka hingke belai kheno joli jago te game no hingke belai kheno hamjago borok. Thwinai ni umor ni bisingo tei borok ni bumung rok wngkha pakhi bini bumung hingka hingke 12 bosor umor hingke tei khoroksa 14 bosor bini bumung hingka hingke prachi tei khoroksani bumung hingka hingke bishikha bini umor 16 bosor. O khoroktam cherai rok no game edik wngui thwika. Belai kheno kirima singcha wanajaknai kok social media o kasaui phaika. Police rok judge batal khlaimani yagulo saimanka bumang buphani kuktui flat ni mandir ni je jandala tongmani arjagani balcony jefur pano khula khlai tonwi reo. Tei o khoroktam cherai rok bo arjagao cheiro kasaui khoroktam no borokni langma no sachukha o jandala ni simi bakhlaiui. Korean love game tei eklogi langma sachuknani tei eklogi thangui thwinani obo kahai rok. Borok khoroktam bwrwi rok eklogi no tonglaio borok tubunani hindi chanani hindi berainani hindi borok kunudi no phano kagya tei khoroktam no haikhe borok Korean love game hini tongo ar jagao kwbangma task tongo o task rok no complete rok khlainani nango tei borok khoroktam no o game rok no bo thwnglaio task rok complete khlailaio. Tei o game no thwngmang thwngmang edik wngui thangmani yagulo borok school o thangnani porjonto muchungliya tei school o bo thangliya tei belai kheno wanajaknai kok jotono slai okra bwrwi o cherai ni umor 16 bosor phiaba bo tabuk bo class 4 o siko hinui koktopmani bisingtwi saimankha. Bumang buphani kuktui saimankha thwimani yagulo o game rok no ta thwngli aswk hinui sammani yagulo kheno o cherai rok belai kheno joli jago tei bumang buphani kotongmani kok rok no khwnawi tei o task complete khlainani bagwi borok sak saichung langma sachukha masa tei masa khlaiui khoroktam bwrwi rok. Hingke norok phanawi naidi o bupha tammo sakha. ये उन्होंने गेमिंग के चक्कर में कराई है गेमिंग टास्क पूरा करा जी फोरेंसिक टीम ने बताया जी हमें सारी वेरिफिकेशन करके कि ये गेमिंग का था जी सारा 2.5-3 साल से खेल रही थी। किस तरीके का टास्क उन्होंने तो आपको बताया कि वो कह रही थी हमें कोरिया जाना है मैंने हम कोरिया को जाएंगे कोरिया का को जाएंगे ये था जी बस मैं वो बाहर वाले रूम में सो रहा था मेरी वाइफ अंदर वाले रूम में सो रही थी और उन्होंने यहाँ से आके पानी पीने के बहाने अंदर से लोग लगा लिया था। क्या उस समय भी वो गेम खेल रही थी? उस समय उनके पास फोन था बट मैंने देखा नहीं गेम था फोन वो फेंक के गया फोन वो पुलिस था लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये इसमें ऐसा टास्क भी है कि खुदवाने का टास्क है। मुझे पता होती जी कौन बाप अपने बच्चे को मरने देगा सब बताओ आप खुद बताओ सब कौन बाप बताओ अपने बच्चों को गेम खेलने के। क्या उन्होंने कभी बताया? हमें तो आज पता लगा कि वो टास्क चल रहा था कि वो उसमें एक ग्रुप बनी हुई थी कि जी मैं एक सीनियर हूँ वो उसके ऑर्डर मान रहे थे मैं सोच रहा गेम खेल रहे हैं जी कोई। जो आप बता रहे हैं कि गेम के दौरान कोई बॉस भी था क्या उन्होंने बताया कौन बॉस था? हाँ प्राची थी वो करी मैं इनकी बॉस हूँ और ये मेरा ऑर्डर फॉलो करते हैं। मैंने सोचा कि कोई गेम खेल रहा हूँ हम भी बचपन में खेलते थे बहुत सारे बस ये बात है। तो किस तरह प्राची आपकी लड़की है? हाँ जी मेरी लड़की है 3 लड़कियाँ मेरी है जी। वो ऑर्डर देती थी दोनों बहनों को? हाँ ऑर्डर देती उनके बिना खाना नहीं खाती थी वो टॉयलेट एक साथ जाते थे सब जगह एक साथ जाते थे जी। कल रात 1:30-2 बजे की। पढ़ाई कौन सी क्लास में करी थी तीनों? 5th में थी 4th में थी 5th में 4th में 7th। तो कभी उन्होंने बताया कि किस तरीके का टास्क था? नहीं ऐसा कुछ बताया नहीं जी फोन था बस फोन ले रखा था बस ये था। गेट खुला होता तो मैं बचा लेती हूँ। बाकी 2 साल से उनका स्कूल छूटा हुआ था जी 2-2.5 साल से पढ़ाई नहीं कर रहे थे स्कूल नहीं जा रहे थे वो फेल हो गए थे ना तो इसी शर्म के हमारे स्कूल नहीं जा रहे थे 2-2.5 साल से। वो कमरे में रहते थे अपने फोन के साथ? कमरे में रहते फोन के साथ अंदर